Rero tukumurikira egitabu gya Isaya 2 ogosoma kwaye 11 ekere kibungo kya gotatebia ng'a okorigereria kubo mwenu bwa mwanyabantu ngoirani gwense na obwenu bwabo mbokeigwe aseri tukerio omonene bwika na imukiriri gwe igoro tiganyirore Isaya 2 ogosoma kwaye 11 okorigereria kubo mwenu bwa mwanyabantu ngoirani gwense na oboene nubwabo mbomurikerwe igoro aseri tukerio omonene bwika na imukiriri gwe igoro kara kemungo kyo tutebia ng'a obo mwenu bwa mwanyabantu mbobe bokoirani gwanse timetinga asomenyete ng'a kikwararira abantu mbarora by the way baraba mwenu kegima otamonyegerie montainenete ekegera maitinga kinde ngeyo orabe gokomokorera kuri ndike mungo kyo tutebia ng'a obo mwenu bwa mwanyabantu mbobe bokoirani gwanse ase korende obonene bwa Nyasaye bobe bokwimukiriri gwa igoro ase litukerio ekerarabe gakoirania oboruti bwaye kine ekebungo akegotusegeta ase emambia ya bono igakondo